5062'yi tanıtacağız. Kutusunun içeriğine bakacağız. Daha sonrasında da Renault ADR kodlarına devam edeceğiz. Gördüğünüz kutusu böyle kahverengi kutunun içerisinde bu şekilde bir kutu çıkıyor. Bu kutunun üzerinde seri numarası vesaire burada var. Öncelikle ürünün özelliklerine değinelim istiyorsanız. Ürün i7 6700 HQ bir işlemciye sahip, 8 GB DDR4 RAM'e sahip, 1 TB normal hard diskimiz var 7200 RPM hızında ve 2 GB GTX 950M ekran kartına sahip. GTX 950M gayet güzel bir ekran kartı. Tek eksiği SSD. Üzerinde SSD'si yok ama M.2 slotu mevcut. PCI Express M.2 slotu. Oradan SSD'nizi takıp devam edebilirsiniz. Kutunun içeriği bu şekilde. Gördüğünüz gibi Dynasan kartları, koruyucu kılıfı. Bunu ekrana takıyor sadece. Mesela yine de ise kaldıralım. Ürün bu şekilde arkadaşlar. Siyah kırmızı, yani daha doğrusu siyah tasarıma sahip. Direkt MSI normal kırmızı tasarımı yok üzerinde. Burada da gördüğünüz gibi USB 3.0 soğuk yüzey, PCI Express Generation 3 SSD sistemi mevcut. Arkasını çevirdiğimizde burada modeli ve üretim yılı falan filan var. Seri numarası var. 2 yıl garanti etiketi mevcut. GeForce GTX etiketini görüyorsunuz. Ürün bu şekilde arkadaşlar. Gayet güzel. Optik sürücüsü var. Pili kasanın içerisinde, yani sök tak yapamıyorsunuz kasayı açmadan. Bugün MSI GL62'nin RAM'ine upgrade edeceğiz. Normalde 8 GB RAM var. DDR4. Biz buna bir 8 DDR4 daha takacağız. İçerisinde boş soketi var mı yok mu bilmiyoruz ama önce notebook'u açarak başlayacağız. Nerede bu beni yaptı? Bakın şimdi. Arkasındaki tüm vidaları söküyoruz. Tüm vidaları söktükten sonra arkadaşlar içini yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arka kavga noktamızın içerisi. Evet, pili burada arkadaşlar, notebook'un pili bu. Bu pili çıkartmamız gerekiyor. Ama şurada bir vidası var. Vidasını söküyoruz. Pilini çıkartıyoruz. Çünkü RAM upgrade'inde herhangi bir statik enerjide RAM'imiz ve anakartımız zarar görebilir.
slotu nerede? PCI Express M2 slotu burada arkadaşlar. Mikronun diski burada. BIOS pili. İşlemcisi ekran çipi burada. USB soketi, kart okuyucusu vesaire vesaire. Gördüğünüz çok sade bir tasarım. Wireless kartı burada mevcut. RAM'imizi takalım. Dediğim gibi SSD takmak için bunu sökmenize gerek yok. Bir PCI Express M2 SSD alıp buraya yerleştirebilirsiniz. Ve işlemimiz çözülmüş olur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayınız.